homosti sé ngolukké, ektangko sin ngoluk Mising ommangé NCC dé okkon édémai kinma. NCC dé jodi kamamílo koka dokkabo unity and discipline dém kinmaye. Édémpila supakkabo ngolu appíngé ainé gerko gergela, ngoluk Jonai homosti, éddíng Mising homosti doji school kídído LP school lokkabo JD émna ngolu NCC dém langanam bebostangko ilayéné émna édém sin ngo request dung. And lastly, ngolukké sports carnival émna sin patidung. Édémípé jodi ngoluk TMPK science exhibition kosin jodi patilamílo, innovation exhibition kosin jodi patilamílo, startup exhibition kosin patilamílo, odo ngoluk Mising ommangé appíng field lo aru gílayépé émna lupa líkdung. Odokké, ngoluk TMPK sok, juntu website, juntu ngolukké TMPK lo website dé supak freeze la dung émna kapadung. So jodi TMPK silokké form nam dokké, jodi ngolukké sin Misingé dékko pori luriné dung, website bonainé tanié dung. So jodi TMPK dok website dém sin ngolu jodi aiyopé ilangkumílo, ngolu bahir lo sin ngolu bulu website kídídém léngkan gela ngoluk dírbí dírlabém history kídídém supak ngolu history kídídém poripé kitab ko bulu kanggo bekdaku. Ba apéné supak youth kídídé sin kitab ko bulu appíngé to kitab moka sin suro technology dine. So jodi website dém sin aiyopé khuli bigekula, aiyopé history kídídém sé oko oko program bí schedule duji édém sin TMPK website do jodi aiyopé édém solai bikumílo ngolu aru mapoye. Odokké lastly, free coaching advertisement ko katungai, MSC lokké APSC lok lagapé free pé coaching ém labiyé émna advertisement ko katungai, odok result dém sin jodi lubikumílo, édé free coaching dém bitíla duné, ba aru apéné student kídídé through MSC free scholarship dokki APSC coaching ko lalayéné odok result dém jodi lubilangkumílo, édém sin ngo mapoye. Odokké, TMPK Central Committee ém ngoluk motang amolok TMPK Goa, TMPK Bangalore, ngoluk TMPK Chennai, aru kasi mosuté ikam na lupa líkdung. Odokké, through ngo sobung ludung, ngoluk President Tilok Doley sir mé, aru San sir mé, ngoluk apéné kangkin kébang dosin no, eibar ké apéné kangkin kébang do gílangka émna lupa líkdung. Odo ngoluk, motang amolok duné TMPK sin kapin struggle ém, kapin phase lo ngolu duji édém kabiyépé émna lugela, ngo lunam lutar sudubong. Thank you. Mising réngam roi.